Lapha si-National Department kwisetyana ke eli lakwa agriculture. Silapha nje size kule yezilwanyana. Sinomkhosi esiwulwayo lo wamatele i-foot and mouth disease. Eyeke ngoku yaba yi-crisis apha eSouth Africa. Kwafuneka ke kuqoqwe ezinye imali kongezwe apha kuba lo mhlola ubungalindelwanga, ubuhlala ubakhona kodwa hayi kangaka. Njengoba silapha nje ke ulonwabo lethu lelento yokokuba olu suku luhlobile, luhle amafama, hayi abantwana basesikolweni. Amafama agcwele apha athatha inxaxheba ngokunokwawo uqinisekisa uba agoduka nenkomo ezitofileyo. Le mihlambi uyibonile ibilapha, inkomo ezintle ngokwenene, isele ikwinto ethi itofiwe ngoku, ikwazile ukuvaccinatwa, ivalelekile uba ingaphinda ingenwe yonke la mihlambi nalikubona kweli cala. Siyavuya kukuba nabo. Saye singu-agriculture sifuna ulenza usuku lokuvaccinata, usuku lokuthintela nezinye intlobo zezifo. Esinethemba loba ii-vaccines zizawukwazi uquka yonke into ngoku ukwenzela uba xa uthe wajova usoqinisekisa uba kuvalelekile kwiintlobo ngeentlobo zezifo. Angabi nethamsanqa nakurhulumente uba singangabancomi abantu abatofayo apha. Lithutyana nje bengenile endimeni, 1,000 baligqibile. Futhi kuyabonakala uba bezingaphezu kwe-1,000 bebezawugqiba kwanto ilapha. Siyathemba ukuba sizobuya ke ngoku sineprogram yokuqinisekisa uba izilwanyana, iinkomo, iigusha, iibhokhwe ziphetheke kakuhle. Uyabona apha sime khona sigabhule ngoku kuba sime kwinkonkoni, nesinethemba ke loba kuzawufuneka amachiza okudedisa inkonkoni neetshopa, whatever you call, noba zii-drone zokutyala loo ndawo. Ihamba nesipluma ke loo nto leyo.